cadente, cenizas en los labios, de tu mirar de sombra, de los maduros campos. La veu profunda i càlida de Paco Ibáñez va impregnar l'aire de la nit amb les millors estrofes de la poesia castellana, un cant a la llibertat i a la rebel·lia que sempre ha caracteritzat el cantautor. Ibáñez conserva l'actitud combativa dels seus inicis, quan era el cantautor indiscutible de la resistència d'aquest país, un temps que encara recorden els seus seguidors. Como él muy bien ha dicho, pues no le venimos a ver a él, nos venimos a ver todos nosotros. Es decir, aquí esta noche pues había un reducto de la izquierda que lucha por la igualdad, que ha venido a recordar los viejos tiempos en los que conquistar la libertad era lo primero. Se echa de menos los tiempos después del franquismo y del principio de la democracia, se echan de menos por esto precisamente, porque hay una necesidad de concienciar a la gente, de paz, en fin, de lo que es el foro, ¿no? Del medio ambiente, de la paz, de la culturalidad, de la intercultura, de los pueblos. Aquest vespre, Paco Ibáñez tornarà a pujar a l'escenari de Jaime per interpretar les cançons dels seus darrers treballs, Fue ayer i Cant d'Amèrica Latina. Y había también un príncipe malo, una bruja hermosa y un pirata honrado.